Haktorni Education Minister Dharmendra Pradhan achukthai yakarmani tei Delhi ni Jantar Mantar protest khlainai swrwngnai tei swrwngnaijwk song kwplai wngmano chubachu rwui SFI ni luajijakma bai hasteo khlaijak homsang rally. দেশ জুড়ে ছাত্র আন্দোলনকে জানাই লাখো লাখো। A salni rally o himlaikha CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, SFI ni haste tangphangno khobwi bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni tangbwtang tei kok sanani thangwi Jitendra Chaudhary sakha. Abo bo manjaknai. Abo manjaknai. Tripura High Court cognizance nakha, already notice khaikha, Khumulwng no, ADC no. Tei abo ang khnakha, tini khub dependable source o, je ADC no kaisa borok inquiry abo committee team snammani, o inquiry committee borok ni report submit khaikha, ebong o report o abo khnakha je oro jara je orai porai khainai, thangnai outgoing chief executive member, outgoing chief executive officer, teibo kwbangma borok daoga manjaknai. Ebong borokni report o abo manjakkha je khoroksa khoroksa candidate 10 lakh porjonto rang marikha hinwi. Kaje abo sudu 120 jona, 120 sebok simi ya. Teibo kubun jagao je ADC o corruption wng tongo, abo manjaknai. Kebo yoknai ya. Rajakhor Agulni simi Narayani kokthum, Chini Khorang.